háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 8 tarík, 8 mac, 2021. Aijja aiyá onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí ehón Rohingyar solodde hálotor uore kessú hóbor hoiyúm, ar Arkanor zobinor mazé ze Rohingyagún asé, iínoré Mog loi militari loi miliyóre dhoilla bodhoilla zulúm ókkol gorédde, iínor loi kessú hóbor hoiyúm. Ar héndilla añárar uggúa zennúa UCR organization, leader organization zennúa asé Bangladesh Muhajir kemfor mazé, añárar murubbi ókkol beci sá fañs zoinna leader hoilé buzó. Ede bútottu zennúa first leader asé, ei Molana Sodullah sáb, Molana Sodullah sábe kessú hotá hoiyé, e hotágún onoráre fúnaiyúm, ze murubbi ókkole fúinno, onoráttu fúna foribó, ar no fúno de tará fúniba, e uggúar hotár mazé kessú aññí juwab diyúm, ar ki hoódde híyan onoráre guñça fúnaiyúm. Acá gorídde fura Rohingya zatiye aijjar video gán fura foijjonto fúniba. Aññí foila cúrur mazé hoiyúm de, añára Rohingya zinnín Arkanor bútore asé, iínoré onorá din bodin fúnor ar dekór, Mog bagi loiyóre, militari bagi loiyóre, dinidai miliyóre, añárar zinnín am pablik Rohingya Arkanor bútore asé, iínoré hondilla gorí zulúm gorér. Mongdu ar Butidong, Ratidong, aró héndilla Coktor mazé, ze honókkan toónor mazé, zedún añár Rohingya zati ókkol asé, yala lóti aijjó Bormaye, Bormar dec yíanor mazé, Arkanor mazé, na Moge nationality no fa, na Hinduye no fa, ze honó añára Arkanor mazé añcthuwá zat accílam de eçé, honóggua zatiye aijjó nationality loiyóre aza-azi gorí táki no faré, tará decóre kobza gorí tará héddur bon gorí raikké de eddúr. Tóile tará zodi ke háñttuwa zat beggún nationality óiyore Arkanore cúndor gorí ekká dec banaiyé de óile, añára Ruáinggare zodi ke batel gorí raikké de óile, añára Ruáinggare hondilla gorí tará gulam hísabe estemal goríbo hoódde yíanor uore kessú baba sinta gorá foredde. Yehónor mazé tará decítta no boni baade yían Mogor dec banai no fari baade yó, zenne Ruáingga asé, iín de asé tarár gulam. Tarár gulam hoité foóila cúrur mazé Mongdu toónor mazé zedún dhoóñr dhoóñr bazar, Boli bazarottú cúru gorí gorí héndilla Mongdur bazar óite, Dargofarar bazar óite, ar héndilla zedún dhoóñr dhoóñr bazar ókkol asé, iínor mazé foóila cúrur Mogor warding óilde, Ruáingga zennín musolman asé, musolman iíne honíkkaye nizossó duan gorí no faribó. Yóntu de asé dui sair mac age tará endilla thes ókkol loil, ek dinor mazé 1000ottún 1700 thiañ uddá thes ókkol loil ekkán duanottún. Tóile ekkán duanottún 1500 thiañ, 1700 thiañ zodi ke tará endilla thes ókkol lodde óile, ekkán duan dina dinbór besi baade yó 1500 thiañ nofá gorí no fare. 1500 thiañ nofá gorí no farire héçe 1500 thiañ híntu thes diya foille duan híyan besi taráttu laf ki? Duan híyan besi Ruáinggar thiañgún loi Mogorot de felon. Endilla uddá bout din foijjonto gorí saiyé Mog bagi ókkole Ruáingga pablikore, zettór mazé yala endilla yó de górot táikke, ya sórasóri hoói diyé, Arkanor bútore zedún duandari ókkol, zaga zobin ókkol asé, iín beggún hókumotor. Hókumot hoité tará ki buzáiye dé? Arkan Armir, Arkan Armi hoité Mog bagi eriya. Yián bóle tarár zaga, duandara beggún tarár. Zodi ke añára musolman ókkolottu híntu duandara gorá foredde óile, taráttun keriya loiyóre gorá foribó. Mogottún keriya loiyóre añáráttu duandara gorá foribó. Héndilla guda ogaira ókkol asé dé iín. Guda hoité añárar kessú Mondu Butidongor maincé siníbo ar oinno toónor maincé ekká hom sinít fare. Guda hoité endilla hañçi bañdí óre hodún halacar fale de, halacar bacca só, halacar só diyóre hodún fale de guda asé. E guda iín de asé, beggílin Moge kobza gorí felaiyé, Itarattún héndilla keriya loi loiyóre ehón gudá ókkol gorá foré añárar musúlman ókkolottún. Ehón beggín tará Mog bagir ói giyé goi. Sém eddoilla bábe zendilla gudá hál héndilla Mogor ói giyé goi, intún añáráttu keriya loi loiyóre halaca ókkol faliyóre, mas ókkol faliyóre há forer. Héndilla duain ogáira goríb óde iíno fottí ekkán hókumotor, taráttu añára keriya loiyóre goríle gorí faribá, ar noó tákile tuáñra duandara bon gorí fela hénkoi Mondu Butidongor mazé hás gorí e diyán toónor mazé sistem híba cúru gorí diyé. E diyán toónot bóli noó, aró oinno oinno toónot gorít fare, añára hás gorí oinno ekkán toónottú añáráttu hóbor loite ekká bicí mockil. Héndilla ek háfta dui háftar mazé añárar hañsé ebbar report nile aiyé hísabe hotá iínoré añára cúndor gorí kiliyar onorar moto gorí nofarí. Zenin Mondu Butidong asé, ere asé ehón bec issá Bangla simoré estemal gorí gorí añárar kessú murubbi ókkole, añárar bái boinainde kessú añárar hañsé report foóñsai fare de yiánolla bóli zaga iínor hóbor onoráre hámic kom añára hoói fari. Tóile ehónor mazé Ruáingar hálot hondilla óibo fán lage yala. Zodi ke yar nizosso duandar accíle híno lefelaibó. Yar age lefelail Mongdu toónor bazar ammotto tará de asé fúñzi fúñzi diyé. Kiyá tará de bisile añára Ruáinga bacá nogoré tará ki bazar goríbo ar tará bisibó háre. Eén hoiyóre tará de asé yíantu abar Ruáingar ódede wabes de felail. Ya abar cúru goijjé de Mog bagir ói giyé goi, ya taráttun keriya gorí luwa foribó. Buzí soógoi báiyain, ó Ruáinga zati ókkol, Ruáinga cánti hoçé de yían buzí soógoi. Ar acá gorí de onorá agottún Arkanor hálot Ruáingar zulúmor babote yían buzí faijjó. Agottún aziya aññí hóbor fisé hoiyúm, añárar zennúa UCR or uggúa fañs membor zennúa lidar asé, Molana Sódullah saáb, Mastor Sódullah saáb hoilé faribá. Yó uggúa kessú hotá hoiyé, koumor muúntun hotá yián hámaka tulí dóra forer hísabe onoráre ekkána gorí aññí hotágan fúnai felai. Hotá kessú lambá óileyo onorá fúinno. Baade aññí kessú hotá hoiyúm, añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor mazé ham gorédde iínor babote. Acá gorí onorá fottí ekzone fúniba, onorá fúni só age. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Fura Rohingya koumore ze ziyát asé, yían mazé beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé Allah Rabbul Izzotor cúkuriya, yar baade Bangladesh government ar public or beca beci cúkuriya. Zehetu añárálla buli ere lagatar mehénnot gorát asé. Yar baade zaiyóre zin Rohingya koumor bútore añárar mozlum báiyain ókkol, murubbi hozorot ól, alem ulama hozorot ól, youth student ókkol, añárar maa boináin ókkol zun asé, ze tará niki UCR ore criticize gorer, onoráre beca beci cúkuriya. Kiyólla hoilé criticism ore accept gorí zodi no fare de tákile hásil no gora foribo, ek lombor. Dui lombor mazé zodi criticize gorí yá no táke de tákile sóiyi gán aibo ken? Etolla ze tará niki UCR ore mocuwara dór ar criticize gorer, onoráre beca beci cúkuriya. Te añára onorár criticism ore fúni zeddúr fari eddúr eslah goríballa buli añára kucicor mazé así. Acá gorí onorá dua goríba, Allah taala añáráre monzile moksud foijjonto foóñsi faribálla, mehénnot goríballa toufik dók. Yar baade aziya hoyekkán topik loi hotá hoiyum, ek lombor mazé óilde añárar UCR or membar ókkolor kissú hotábattiri hoiyum, yar baade zaiyóre ezalatus shar biccor dui lomborot. Tin lomboror mazé zaiyóre kidnapping or mosala. Tinnán issue loiyóre aziya hotá hoiyum, acá gorí onorá meherbani gorí video gánore no taniban, like comment or dorhar nái, walakin fottí zone fúniban. Fúni baade gom lage, beci bála hotá hoiyé, en no hoibar, Allar waste onorá amol goríballa buli toufik diban, kucíc goríban. Yar baade añáttu zodi honó golot ói zai de tákile onorá añáráre eslah goríba. Ek lombor mazé óilde UCR or membar ókkol. Alhamdulillah, onorá aziya beca beci kissú 8, 9 mac, 10 mac foijjonto ódde onorá beca beci mehénnot goró. UCR or membar ókkole onoráre beca beci tehe dile tar cúkuriya UCR or torfóttu. Yar baade UCR or membar ókkol zin asé, in honó firista no ze, itarattún hotá fusili óibo. Te zetará niki ze ziyót asé, yar mazé UCR or honó membar ókkol endilla illegally ham goijjé de tákile, kanunor hélaf ham goijjé de tákile, honó ekkán honíkkare onnai goijjé de óile, Allar waste onora social media mazé no hoi, directly añárattún action loibar zaga asé, IUCR ottu diyan office asé, ekkán Camp 15 ar ekkán Camp 1 or mazé. Onora proof só loiyóre office or mazé cíciyan zanai fariba. Incállah IUCR e cíciyanor responsibility loiyóre zengori fare engori hól goríbolla buli ore cesta goríbo. Onora Allar waste añárar koumor mosola añára hól goijjum, añárar koumor hotá loiyóre oinno gair koume añcibo de tollai. Onora koumor honó hotá táke de óile social media mazé tanatani no gorí, ziyán mazé zaile goille hoile ham óibo, yían mazé zaiyóre effective cooperation goríbolla buli añárattún aros gora zar. Acá gorí onora samne zaiyóre onora ze honó ekkán koumor bútore mosola asé, yíanore nizor bútore hól goríbolla, ziyán zaile hól óibo, yían mazé ítarar loi cooperate gorí hól goríbolla cesta goríba buli. Ekkán hotá óilde yían. Dusra nombor mazé óilde izalatu shar bishar. Yían ekkán óilde boro ekkán kaida Arabir mazé. Añár gaar mazé zodi fecab goijjé de óile yían ekkán hóraf nafak jinis, yíanore zodi añáttu fak gora fore, añáttu fak jinis diyóre nafak jinis inore dúa foribo. Tóile óile zodi se nafak jinis di zodi añára abar cíciyanore saf goitte sai de óile cíciyan honódin fak no óibo. Ibáre hoó de izalatu shar bishar, yían córiyotor mazé jaiz nai. Toi ehón añára Rohingya koumor bútore báiyain ókkol beca beci asé, murubbi hozorot ól asé, alem hozorot ól asé, mastor ól asé, añárar maa boin ól asé, student ókkol asé, youth ókkol asé, beggún insan. Óite fare, beggúnottú gollot óit fare. Gollot ón mani yían insanor fitrot. Te gollot yíanore zodi onottu añáttu saf gora fore, gollot yíanore, hóraf jinis yíanore zodi añáttu saf gora fore, ódode hóraf diyóre saf goitte sai de óile saf no óibo. Ziyánore hoó de ki izalatu shar bishar. Yíanore añáttun gom ciz diyóre, jaiz ciz diyóre, fak ciz diyóre saf gora foribo. Zendilla fecab dile fecab loi dile fecab yían fak no óibo, endilla areggúa báiyottún ekkán tán no fai gollot ói giyé, yá hóraf goijjé, yíanore zodi añára hóraf hoiyóre arekkán hóraf di bodola di de óile cíciyan gom no óibo. Etolla ze báiyottún añárattún endilla gollot ókkol óibo, koumor bútore bul buzabuzi ókkol óibo, iínore añára beggúne cesta goríyum, añára ibáre bálai diyóre bodola dibolla. Example, uggúa maincé ekkán hóraf ham goijjé, one ekkán hóraf, añí ekkán hóraf ham gorí ibáre bodola dilam. Toi hóraf goijjé de ibá loi añí loi forok ki óibo? Etolla hóraf di hóraf gora no za, hóraf goijjé de ibáre gom gorí añára bodola di diyan Islamor cíkka asé yían. Yíanolla buli onorare aros goríyum, koumor bútore zetará no buzí no sinti, yá buzí sinti ziyán atikka ekkán gollot sollot ham gorér, yíanore onora añára arekkán hóraf diyóre bodola no diyum, bolke bálai diyóre bodola diyum, uníkka koumore thík goríbolla buli ore añár torfóttun aros gora zar. Tin nombor topic óilde, kemor mazé ekkán mosola soler, ziyánore kidnapping buli hoó. Te kidnappingor mosolar mazé añára hoitó saiyum de, hodin hotá reality, acá gorí bec bák añárar báiyain de zane, koumor kemor mazé, Rohingya koume zane, zanilé ar motto sisan ehsas óibolla buli ore añí onorare ekkán share goríyum, yían óilde ki hoilé kidnappingor mosola. Te kidnappingor mosolar mazé añí ziyán ekkán aní kissú onorare hoi, 21 tarík Jun 2026 or mazé ekkán kidnappingor mosola óiye, onora añára beggúne zani, uggúa forinna fua Sitang giya, to fonna fori aibar somot mazé Rengorottú kidnap gorí félaiye, en hoiyóre social media mazé beci viral. Itara legal action or mazé zai, law enforcement agency ókkol loi ere cooperate goijje, tononos diri ibáre uddar goijje, kintu gora forinto gorí aní baade beci tuwekka mazé jinis, zibáre uddar gorí aní baade tuwekka mazé law enforcement agency ókkole ibár feedback loibolla buli ore muntu házir goijje, etún mazé ibáye feedback der de, hode añáre honikka kidnap goijje de no, bolke añár maa bafottú añí 2 lak tiya usul goríbolla buli ore añí kidnap óiyi de. Ekkán mosola óilde yían. Toi iín onora beggúne zano, yían gótona añí victimor dignity lla buli ore añí ibáre nam dóri ore onorare no hoir, onora honikkattú zainto mone hoile zisiyan detail añárattú zani fariba. Ekkán yían. Arekkán mosola, 22 tarík July 2026. Areggúa manúic kidnap óiye, onora social media mazé deikkó, to kidnap óiye de ibáre, ódode zettót mazé uddar gorí aiccé, law enforcement agency ókkole zettót mazé ibáre samne boi goré, keén óiye de detail zanibolla saiye, ibáye juab diye de, hode añáre honikka kidnap goijje de no, añár family r pressure or zoriya añáttu ki ówa foijje de, kidnap ówa foijje de, bolke oinno thatiya nang mazé prong óibolla, en hoiyóre ibáye feedback diye. To bái, arekkán hoitó saidde endilla diya real case ó asé, mogor diyan ekkán fake case or zoriya fura koumor uore effect gorer, e kisimma jinis no goron koumottún beci dorhar. Ekkán añár torfóttu mocuwara aite mone hoó. Arekkán óilde, e dui zon endilla ham goronor zoriya gorí zargói hodún, bonnai ór ar hodún ór. Individual hodún mamela zoriya, e mesalor torore, Online fura suriya, tiañ foicá añára feler yián zodi kidnapinor masala kissú kissú ar. Ei yiánore zodi añárattún hamaito mone hoó de gile, añárattún beggúnottún cooperate gora foribo, beggúne fúañti mili zuli fottek koum bái ende mili zuli zodi añára sis yiánore bon goitto sai de gile, incállah ula sis bon ói zaibo. Yar baade camp 9 ot ekkán masala óiye, onora hoi faro, uggwá fua, gura masum bacca, kidnapinor masala loi mara giyé. Ibare loi tomade law enforcement agency ókkole cooperate goijje, ziba niki real perpetrator asé, ibare law enforcement agency ókkole lot faiye, ibare dóijje de yián onora zano. Yar baade camp 11 ot ekkán masala asé, yián onora tarar victim ókkolor law enforcement agency loi cooperate no goilleyo, onora media ókkolor maze deikko, jinis ín media cooperate goronor zoriya Rohingya koumor cooperation loiyore sis ínore tara handle gorer de onora dekor. Te tolla ar hodún beca beci masala ókkol asé, onora dekor beggúne, camp or maze masala beca beci soler, beca beci ór. Ede añára ekkán beci masala loi face gorí de, ze tara niki real victim asé, itara ziyór maze zaiyore complain gora fore, law enforcement agency ókkole mila fore, itarare zaiyore legal action saibolla complain jinis yián loi cooperate gora fore, yián no gore. Bolke zaiyore jinis ín loi kissú fabricated case ó asé, banawati case. Te banawati case ínor zoriya Rohingya koumor bodnam ór, bolke ín ekkán case gorí baade, ziyór maze zaiyore jinis yián olla complain diya fore, yían maze no di, tate yián engiya zaibolla buli ziyór maze zaiyore complain diya fore, yían zai complain der goi. Te bái, ene ekka bafon onora, Allar waste bafon, hodún hodún illa golot golot case gorí nize, ar hodún bála bála manúic zin añárar bútore asé, te elzam ín zar kiyólla, añára beggúne cooperate no gorí de tolla. Etolla añí acá goijjum, bazi ókkol, bái ókkol, boddo ókkol, murubbi ókkol, onora reality re expose golla, beggúne cooperate gorí, añára koumore añára rasta dahái dolla, añára stand gorí. Añára hotodin ar ekzonor gulam tákiyum, añára hotodin ar ekzonor hotá fúniyum, añára ar hotodin ar ekzonor uore borosa gorí tákiyum. Añára añára stand gorí, añára añára tiyai, añára añára beggúne cooperate gorí, mili zuliyore koum ibare muúmikká loi zaibálla añára cesta gorí. Te acá gorí, beggúnore meherbani gorí, añára hoilam de hotá gín onora amol goríban, ar cooperate goríban, ar hono golot solot óile maf goríban, hono zodi búl zai táke de gile onora añárar loi sorasori zugazug gorí, añárar búl ínore thík goríbolla onora mocuwara diban. Ar hono ekkán zodi añárar UCR or hono member ókkole zodi honikka onnai goijjé de gile onora sorasori añárar office or maze aiyore proof só jinis ín añárare diban. Incállah UCR e jinis yíanore completely tarare action loiyore muúmikká añárar UCR e illa ham no gore de yían, UCR e koumor faidalla, koumor hókolla, koumore faida dibolla, koumore nejat dibolla uiththé de yían añára incállah onorare commitment, añára yían ammá de aijjó stand así, onora zodi beggúne cooperate gore de gile, uggwá responsibility, uggwá representative bonon mane bana tarár zimma no, decor sadharon public, zonogon, bái ókkol asé, añárar maa boin ókkol asé, beggúnottu responsibility di kiyó di ibare thík rakón, ibare muúmikká loi zon, beggúne cooperate goron. Te acá gorí, añárar part ottu añára responsibility adai goríbolla cesta gorír, baki faisala Allar uore, Allah ziyán gorí añárar maze añára razi, ar public or torfóttun, sadharon añárar Rohingya mozlumor torfóttun beggúne cooperate goríle añára yían muúmikká loi zai faijjum, yíanore onora gorí zaiba buli acá goijjum, onora golot óile maf goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya añárar Moulana Saidullah sábe cúndor hotá hoiyé, diyan tinnán sairgán part loi hoiyé. Ére de asé fottí ekkán part beci cúndor hotá. Ére de asé ekkán part tu kissú kissú hotá hoiyóre añí video gorí fúrai diyum. Tóile zennán de asé part manúic kidnap gorar babote hoiyé, yían age hoi félai añí. Kidnap gorar babote yían mosola soledde kúb beci deri ór, yáni 2023 or mazé dó añára endilla exhibit failam de, endilla juwan fuain, hoicca fuain, baade bou asé de fuain, tará de asé zuwa kéla, gim kéla, iín de asé góror mazé thiañ foicá háranor zara, ítara kidnap óiye fán gorí, kessú manúcore mara baiye fán gorí, VDP nizor femilit di, tará héndilla gorí nizor femilittú thiañ usól goredde, endilla añárattú 2023 or lóti eri exhibit asé. Tóile yíanor dara sóiyi añárar Moulana Saidullah sábe hoiyé fán, kessú de asé fake tákonor zoriya sóiyi gúnor dón añárattún sóiyi dól no lage. Yá ekkán hás gorí fura Rohingya zati úñciyar ói zagói báiyain, ze tará héndilla fake ham ókkol gorí eri koumor bútore hodún hóraf boktobbo gorá bor, iínoré tuáñra bon goró. Ar ekkán óilde, Zennín de asé UCR or membor ókkole hórafi goillé, UCR or ofis ekkada kemp 15ot ar ekkada kemp 1ot asé, iínor mazé bisar do héen hoódde. Yián de asé honó din luwa nozá, yiánor exhibit-o añárar hañsé asé dé. Héndilla UCR or maincé añárar maa bóinaindóre héndilla hórafi goillé óddon, tuáñra bisar di añáre kessú gorí nofaribá. Aññí UCR or membor, añára gorí dé bisar héçe, añárar ottú ki bisar héen hoiyóre bisar honókkan zagar mazé zaite nodé héndilla añárattún exhibit ókkol asé. Héndilla fúañti aró mazí mulla ókkole, mazí ókkole hórafi goríyoré nize UCR or membor kualadde héndilla report ó añárar hañsé otometik asé. Yián ekkada nofaribá tuáñra UCR or maincé, maincóre cánti rakí nofaribá de híyan, yián ekkada part. Baade óilde ar fura Ruáingga zatir uore zennán zimma tulí diyó, ettefakir sáte Moulana Sodullah sáb bicí cúndor hotá. Ehón kidnap gorá, dhahañthi gorá, manúic mara, zedún kraim ókkol kemor mazé solér, iín fottí ekkánor mul gujja óilde zennúa bet kéla hoór, mobáilor mazé gim kéla, hárahári gim. Ibá óilde kulahál gujja. Tuáñrattún ibáre zodi ke fúra féla forer héen hoilé, tuáñrattún kessú fúra noforibó, kidnap gorá, dhahañthi gorá, manúic mara, larái gorá, dhahañthi gorá, kessú fúra noforibó zodi ke gim kéloiyar gujja ibáre tuáñra fúrai faijjó héen hoilé. Tóile UCR or membor 30 zon, 35 zon asé dé híine ki fura kemore sóli faribó né? Fottí ekzon Ruáinggattún taráre sáñt diya foribó, ei UCR ore sáñt diya foribó, ar Bangladecór hókumotoré sáñt diya foribó, gim kéloiya ókkolore fúrai féla bolla. Gim kéloiya ókkolore fúraite gim kéloiya raká foribó. Zendilla keñça félaite keñça lage. Endilla ze tará gim kélo de báiyain asó, zattú kino, taré dóri do. Endilla dóri dile sáf gorí kemor mazé gim besoiya ókkol fúrai zaibói. Ze tará Malaysia aníbolla, bidec lizaibolla, buçolla niye manúic ókkol dalal asé, iínoré dóribolla Malaysia óiya lagibó. Malaysia óiya kualai dalal hítare Bangladecór hókumotor átor mazé tulí do, ar Ruáingga zimmadar átor mazé tulí do. Endilla gorí zodi ke koume sofot goijjé de óile, sóiyi sóiyi añárar Bangladecór muhájir kemor mazé zedún Ruáingga asé, beggún cántir mazé ai zaibói. Ar ekkada zennán añárar Sodullah sábe lasottú hoiyé, beggún ettefakir sáte añára ar maincór acá nogoijjúm, nize baze kessú goríbolla ham gorí. Kiyá ítarat asé, añárar lidar ókkole larar babote larar nam dóitte dhora, corma dewa. Toi yiánoré añára pray gorí didde, yáni tará hoitó saádde beggún ettefakir sáte nize baze gorí ham, nizor decór mazé zai larái gorí goi, añárar dec endilla gorí azad gorá foribó héen hoódde eriya. Acá gorí onoráre eddummá buzái faijjí. Hás gorí Arkanor bútore zinnín añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarálla fura Rohingya zatiye dua goríba. Alhamdulillah, yíanottún 4 tarík, 5 tarík, 6 tarík, 7 tarík, iínor mazé bicí cúndor larái gorér. Mongdur uttore ar duni onorá dui dinor bútore cúndor gom report faiba. Incállah, bout fiça háibo. Ei Mog bagi ókkole tará otodin foijjonto fiça háibo, zetodin foijjonto añárar Rohingya zatir hók añárar Rohingya no fai. Onorá decót zo ba no zo ar Bormar hókumote lizok no lizok, añárar freedom fighter ore zetákkal foijjonto Rohingyar hók Rohingyare no de, etákkal foijjonto marat tákibo. Ze tará añárar ARSA r báindore muhábbot goró ar support goró, onorá fottí ekzone duar mazé cámil rakíba. Acá gorí onoráre eddur mazé aijjar video añí buzái faijjí. Aijjar video eddur fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.